Kia ora tātou. Tēnā koutou katoa, o tēnei te honore o tēnei rōpū ki te hoki mai ki Manuariki, ki tēnei hui whakanui te huritau o te tohunga ariki, o te pane ariki o tēnei o Manuariki. Nō reira, ko te rōpū nei, nā mātou te honore ki te haramai ki te tautoko o tēnei. Nō reira koutou mā, tēnā koutou, tēnā koutou. It is our great honour to return to Manuariki after a long absence. It brings our memories back to those early days. 1984 was the first time I came here, and my goodness, how places have grown. And it is our honour to be here on this auspicious day to pay tribute to a great visionary and to a fantastic place. So unfortunately our kaupapa has been split this weekend, and our whaia June Mariu is obligated to support her whānau and whānau Apanui for the honouring and the giving of the Victoria Cross. She passes on her best wishes to our tohunga and her regards to the whole whānau. And in saying that, we'd like to perform a song which we snuck up on her with. We composed it for her, and as a tribute and to pass on her best wishes, a song we wrote for our whaia June Mariu. Kia ora. Kia ora.